Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад, манай мүнөө арга хүдөө һуури дээрэ байнабди, эндэмнай сэхынь хэлэхэдэ, мүнөө ехэ гоё соёлой байшангай ехэ заһабари дууһажа байна. Тиигээд мүнөө 6-дахи һарын 1-дэ нээлтэ болохо байна. Тиигээд тэрэ ушарта дашамдаа бидэн Ахмеджанова Светлана Шарафутдиновна гэжэ манай соёлой байшангай хүдэлмэришэнһээ интервью абахамнай. Сайн байна. Сайн байна. За, эгээ түрүүн хэлээд үгыт даа, таамнай хэды онһоо эндэ хүдэлжэ байнат? Би Горгон соёлой байшанда 1990 онһоо хойшо хүдэлһэм. 2013 он болотор хүдэлөөд, тиигээд наһанай амаралтада гараад, захин һүүлдэ 2 жэл соо бусааһан би. Уряа? Уряа. Соёлой байшанда хүдэлмэридэ ороходоо та хаана, залуу һургуули дүүргээд эндэ ажалда ороһон болоно гү, али ондоо тээһээ ерээд? Үгы, би эндэ анхан түрүүн хадаа киносетьтэ ажаллажа байгааб. Юугээр? Киносетьтэ ажаллажа байгааб, киносеть гээд кино харуулдаг байгаабди. 89 онһоо хойшо. Тиигээд 90 ондо клубта ажалда ороод, заочно бурятской республиканской культуры искусства дүүргэһэн би. 93 ондо дүүргэжэ гараһан. Тиигээд энэ жэшээлээд үзөөд үгыт, танай түрүүн ямар соёлой байшан байгааб, мүнөө ямар боложо байна гээд жэшээлхэдэнь хэр ондоо болоод байна? Үгы, ехэ гоё һайхан болоо юм ааб даа. Наһан соогоо пенсидэ гаратараа хүдэлтэр байхада клубымнай һайхан болохо хүлеэдэг байгааб. Пенсидэ гараад, хүдэлһэн соо амараад ерэхэдэ, но мүнөө юуншье болоһон шэнэ һайхан клуб соорхоёо ехэ баяртай, оромтой байна. Тиихэдэ түрүүн ямар байгааб? Яг мүнөө харахадамнай саб сагаан, хадамнай хуу сагаан, сонхомнай хуу тэрэ оршон үеын пластик сонхо байна гү даа. Тиигээд энэ дулаан оруулдаг хуу отопление, батарея юумэ табяатай, дүрбэлжэн дээрэнь гэрэлэй светильнигүүд одоо ехэ шанга туяатай байна. Тэрэнэй түрүүн ямар байгааб? Мүнөө һанаад, дахин шэнээр манда һануулаад хөөрөөд үгыт даа, ямар байгааб? Бидэн хаража үзөөгүй ушарһаа. Мүнөө ямар байгааб гэжэ, дүрбэн пөөшэндэ түлеэ хахалжа гал түлидэг байгаабди. Ондоо газетэ шэрдэгдүү юм, шэрдээд, тогоон шэрээ шэрдээд байгшабди. Но юуншье болоһон хуушанай клуб муу гэхэгүй, муухай гэхэгүй. Наһан соогоо хүдэлһэн хадаа. Но мүнөө, конечно, ехэ баяртай, оромтой байнабди. Шэнэ дулаан, современный гээд клубтай гэхэдэ. Баяртай байнабди. А вот тиихэдэ ямаршье, ну, газаа тээһээн харахада, досоо тээһээн харахада һайхан, муухай гэжэ болоогүйгөөр, бодоогүйгөөр тэрэнээ иигээд досоонь хүдэлдэг хүнүүдынь болоно гү даа. Тэрэ. Тиимэ ааб даа. Нэгэ заримань ехэ һайхан гэр соо иигээд муу байдаг юм уу, дундаа иигээд эбгүй, юумэгүй, а заримань юумэн соо нэгэ хужан юумэн соо одоо гоёор байдаг гэртэй байгаа юм даа. Тэгээд энэ клубтань тэрэ бодолгоор хэлээд ямар байгаа юм? Үгы, тэрэ бодолгоор гэхэдэ, ну, юуншье болоходонь, өөрымнай гэртэл байгаа юм ааб даа. Тэндэ бидэ хүдэлхэдөө дүрбэ-табан эхэнэр хүдэлдэг байгаабди всегда. Но мүнөө тиигээд современный условия гэхэдэ, но һайн ааб даа, оромтой, баяртай. Юуншье хадаа саг үнгэржэ байна, саг ондоо боложо байна. Урайнхи дэлхэй хадаа гээд, мэтын гээд нэгэ кнопка дараад, розетка хараад байдаг байха болжо. Но хуу ондоо болоод юм, аппаратный юм гэжэ анхандаа манай мэдэхэшьегүй байгаабди. Тэгээд энэ мүнөө ямар ажал клуб соо хэнэ, тэгээд энэ, ну, номой сан байна гү даа, библиотека соо, библиотекамнай обычно клуб соо байдаг. Үшөө юумэнэй клуб соо байдаг бэрхэ, тэгээд ямар ажалнууд хэдэг бэ даа, ну, арадай театр юумэд бии байгаа, тээ, тэрээн тухай манда. Үгы, манай библиотека клуб хоёр хамта сугтаа байгаагүй, всегда отдельно байгаа. Но клуб соомнай хадаа арадай театр бии, Горгон арадай театр. Тэрэмнай 1956 ондо Гулгенов Доржо Цыренжаб гээд, эгээ түрүүн хадаа эхилһэн. 57 ондо нэн түрүүн аюу табихада спектакль «Бодомшуу» табяа. Тиигээд тэрэнэй һүүлдэ 84 ондо Народный театр гэжэ нэрэ зэргэдэ хүртэһэн. Тиигээд яһала жэл бүхэндэ спектакляа гаргажа байдаг лэ даа. Жэл бүри? Жэл бүхэндэ гаргажа. Но түрүүнэй хадаа 2 жэлдэ нэгэн байгаа, тиигээд мүнөө жэлдэ нэгэ. А тэндэмнай ямар хүнүүд наадана? Тэндэмнай наадахада ажалшагүй хүнүүд нааддаг, хүгшэн зоншье нааддаг, ажалтай хүнүүд, больницын ажалшад нааддаг, багшанууд нааддаг. Ну, элдэбын хүнүүд. А ямар спектакльнууд табидаг? Тэгээд иигээд мүнөө хэдэн жэл болоод байна, ха? Угаа 60 жэл болоод байна, ха? Тэгээд эгээ гоё ямар спектакль табиһан, тэгээд танай һанахада? Үгы, гоё гэжэ, ну, бултандаа гоё байгаа юм ааб даа, но һүүлшын жэлнүүдтэ эгээ би үшөө ажалда ороогүй байгааб, пенсидэ гараад һуужа байхадаа «Шүдхэртэй Сүндэг» наадааб би. 93-дахи жэлдэ даа. Тиигээд 70-дахи жэлдэ «Һамга балган» гээд нэгэ спектакль наадааб би. Яһала бэрхэ залуушуул наадаһан. Би өөрөөшье тэндэ жэл бүхэндэ наададагби. Тиигээд мүнөө жэлдэ хадаа коронавирус гээд намар болотор пока. А, юумэ, ну, тиимэ тоглоом юумэ хэнэгүй даа, ха? Ну, юумэ. А, хүн суглархагүй гү, ерэхэгүй гү? Юу, олонхой даа, но пока гээд тэндэ хубаагаа үгы, хараагүй байнабди. Сентябрь һара болотор гээд. А, мүнөө амаралта боложо байна. Ну, амаралта, сентябрь болотор бэшэ гэлэй бидэ. А тиихэдэ арадай театр гээшэмнай мүнөө театральная весна юм болоно гү даа, тиихэдэ энэ бүхы аймаг соогуур, бүхы гол соогуур ябадаг байгаа даа, а? Улаан-Үдэ юумэ хото ошодог гүт? Улаан-Үдэ удаанай тиигээд ошоогүй, тиимэ, ну, юуншье болоһон, мүнгэ алтамнай тиигээд бэшэ абадаг. Район соогуур ябадагбди. Район соогуур, аха. А тиигээд мүнөө гээд район соогуур ябахадаа хүнүүднай хэр дуратайгаар, хэр һайнаар хүлеэнэ, хүлеэжэ абана? Урдань хадаа телевизор юм, кино юумэ клуб соо харуулдаг байна гү даа. Тиигээд тиижэ һонин бэшэ бомбойтой, а мүнөө гээд хоморой зон болоно гү? Тиимэ, юуншье болоһон хадаа театртай буряад нютаг ерэхэдэ хүн олон байдаг. Но ород село руу манайхин ошодоггүйбди. Аха. Ну, бүхы зүжэгүүднай хадаа буряад хэлэн дээрэ. Тиихэдэ эндэ ошоходоо хадаа Алла, Аргата, Хурамхаан гээд, ну, ябахадамнай, Бархан гээд ябахада хүн олон байдаг. Элбэг, а? Элбэг. А тиихэдэ тэрэ хүнүүд соомнай ямар наһатай зон ябана? Иимэ жаа үхибүүд гэхэдэ, иимэ хүгшэн, үндэр наһатай хүнүүд хуу. Һая Амандаржан юумэн хэлэһэн бэрэ, Шарна Хамбалаа юм гү. Бүхы ямаршье наһатай хүнүүд ябана гэжэ ойлгоноб даа, а? Тиихэдэ тиимэ һонирхолтой байна даа. Тиигээд баһа буряад хэлэн дээрэ, мүнөө гээд ганса ород хэлэн дээрэ болоно гү даа, телевизор, радио юумэн ганса ород хэлэн дээрэ болоно. Тиигээд буряад хэлэн дээрэ гээд боложо байгаа, тайзан дээрэ боложо байгаа, наадажа байгаа хүнүүдые хаража байхада ехэ гоё байгаа юм ааб даа. Тиигээд нээдэтэй хэр юумэ табидаг гээбта? Тэрэ ехэ шог зугаа юумэтэй тэрэ нэгэ юунүүд байдаг гү даа. Сценкэ юумэдэ тиимэ баһа хажуудань табилсаа гүт? Ну, сценкэ юумэ, концерт юумэ болоходо бэлдэдэгбди, тэрэниие гаргадагбди. Тиигээд һүүлшын 2 жэлдэмнай даже зүжэгүүднай тоже баһа тиимэхүү байгаа, ниидэтэй юумэнүүд. Ниидэтэй, а? Ниидэтэй. А тиигээд эндэмнай хадхар зугаалха, хадхар зугаалха зон ещё элбэг байгаа даа. Бии. Зохидтой гү, одоо һанажадаггүй юумэ хэлэдэг гэжэ нам. А Арзгун нютагаймнай зон хэр дуратайгаар энэ арадай театрта өөрөө тэрэ тайзан дээрэ гаража наадана? Хэр олон хүн, тиимэ газаамнай очередь байгаа даа. Бидэн очередь бэшэ, манда хадаа эхэнэрнүүднай түргэн болодог. Аха. Аханар хүнүүднай хоморой. Хоморой. А тиимэ мүнөө радио соогоо олон арад зондоо дуулгажа байгаадаа баһа уряарайтай юм гү? Театрнай хабартай болоходо, аханарнууднай хадаа хүдэлмэри эхилдэг. А, газаа соогуур? Газаа соогуур. Зундаа үбһэн, хабартаа түлеэн. Тиигээд намар? Тиигээд намартаа үбһөө зөөхэ. Үүсэ. Үүсэ бариха. Хортошкоо абаха. Тиихэдэ сүлөөгүй болоно шуу даа, ха? Тиихэдэ эхэнэрнүүднай баһа сүлөөтэй гэжэ ойлгоноб даа. Эхэнэрнүүднай. Тиигээд эхэнэрнүүд сүлөөтэй ерэхэдэ, юумэндэ дагтахагүй, хүлдэртөө ажалдаа хүдэлөөд, үдэшэндөө үхибүүдээ хээд. Аха. Тиигээд ябадаг шуу даа. А, тиигээд мүнөө энэ шэнэ байшантай болоһон хойно ямар түсэб байна? Ну, энэ заһабари хэгдэжэ байхадань хүн бүхэн хараад, дасаа түсэб байха юм гү даа, тархи соо. Дахин жэл юу хэхэб, тиигээд юм болохоб, иимэ һайхан гоё юумэтэй болоһон хойно. Танда мүнөө ямар түсэбтэй байнабта? Ну, манай түсэб гэхэдэ, нёдондо жэл хойшо жаа үхибүүдээрээ хүдэлжэ эхилээбди. Һургуулиин үхибүүдээ нэгэдэхи, дүрбэдэхи, табадахи болотор. Тиигээд тэрэнээ хадаа сошон гээд дахуулжа, хүбүүдээ ехэ болохо, дууладаг хүбүүдээ дуулуулжа, наадаха хүбүүдээ сценкэ юумэндэ наадуулдагбди. Хатарха хүндэ хатаруулдагбди. Ну, тиигээд һананабди, если иимэ һайхан клубтай болохомнай, наһатай зомнай хадаа манда орохо, ерэхэ, гараха гэжэ. Тиигээд концерт юумэндэ уже наһатай хүмнай хабаадаха, ехэ, ехэ, ехэ найдадагбди. А, һайн байна, тиигээд һайн байна. А тиигээд мүнөө гээд нээлтэ болоходонь хүн һонирхожо орохо байгаа даа. Гээ түрүүн, а? Хүн орохо, мүнөө даа, ремонт юумэ байхада, хүнүүд хадаа хэлэнэ: «Ямар болооб, ямар болооб? Ошоод харагты». Үгы, тоогүй байна. Тоогүй байна. Аха. Ороод харагты, ямар болжо байна гэжэ. А, тиигээд баһа хүнэй хүдэлмэри хэжэ байхада хажуугаарнь хүрсэлдэхэдэ баһа бэрхэ байна гү даа. Ну, тиигээ юм ааб даа. Тиигээд һананабди, юуншье болохонь, бүхы үдэртөө ажалдаа байхадань хадаа ороод, гараад, хараад, гарахаб шуу хүмнай гэжэ. Энэ 49-һөө хойшо иимэ ехэ ажал хэгдээгүй. Тиимэ, ну, бүхы нютагаараа хүлеэгдэһэн клубнай. Гоё байна гү? Гоё байна. За, һайн даа. Это гоё, это гоёһоо гоё. Аха. Нээрээ ехэ баяртайбди. Юуншье болохонь ехэ баяртайбди. А, тиихэдэ мүнөө энэ радиогоор танай энэ ажал хэһэн хүнүүдтэ мэндэ хүргэжэ, баяраа хубаалсажа болохо байна даа. Энэ радиогоор барилгашадта иимэ мэндэ хүргөөрэгты. Хүндэтэ манай клубэй һайхан болгоһон зон, манай барилгашад, ажалшад. Танда ехэ баяр хүргэнэбди, өөрһөө зүгһөө, нютагайнхидаа зүгһөө баяр хүргэхэ байнаб. Һайн даа. За, хүндэтэ радио шагнагшад, мүнөө танай анхаралда Арзгун хүдөө һуурин гаргай соёлой байшангай Ахмеджанова Светлана Шарафутдинова байгаа. Һайн даа, баяртай. Баяртай.